Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke, konke kuhamba kahle. Mina ngizocela kuwe lana ukuthi-ke uma kuthi-ke usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke noma-ke uyaqala ungena kulona-ke wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke i-button subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke lemnyama-ke kwenza ukwazi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngizoloke ngikufakela zona-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke kuze ngaphuthwa le ndawo wenza njengamanje kakucindezela-ke i-button usubscribe njengamanje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje ngilethele-ke udaba-ke olushaqisa-ke ngendlela-ke lesimanga-ke laphana-ke udaba kulumangazayo-ke laphana-ke amaphoyisa afuna uthuli owesifazane obenza ucansi ehlathini eshiye ingane buqamama. Owesilisa obehamba endleleni uzwe ubuxhaphuxhaphu wezwa nokukhala kwengane ehlathini. Uthe mayesondela wabona owesifazane nowesilisa bekonofelene, ingane beyishiye buqamama, ingane ibikhala kanzima isize yaba nesibibithwana. Lo mlisa uhlabe umkhosi, umphakathi wasondela kwabizwa abakaRusa nokuthi mabefika bathola lo wesifazane nowesilisa sebalekile nengane benqunu benjalo, bashiya nezimpahla zabo phansi. Lesi sigameko senzeke eVerulam. Laphana-ke bebenza-ke ucansi-ke futhi-ke babeseyishiya-ke ingane buqamama-ke laphana-ke bahamba-ke beyowenza-ke ucansi-ke ehlathini-ke ingane-ke ikhala-ke izwakale ikhala-ke laphana-ke isize yaba nesibibithwana-ke laphana-ke kwabizwa-ke abakaRusa-ke laphana-ke kubhizi-ke bayafunwa-ke njengamanje-ke laphana-ke. Mina ngicela ukuthi ngene comment section futhi uvula ngakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalokho udaba-ke lolu-ke besikwenze okulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke i-button subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke limnyama-ke leli kwenza ukwazi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke eshisa phezulu ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.